Ahora los muchachos de aquí nos vamos a subir y iremos a traer nuestras cositas. Eso tuvo que doler. Dale. San Luis Petén. Con cosa Juli Chinaja, con cosa Jun China Quiche. En el que Ali Quiche Chiquish. Lisho Chalchi Chatín, Arena Camor, Capur, Marajio, Chicarap, Licacomona. Con esa lunch. Con esa lunch, Licacomona. Arin Yoko, bueno, que aprovechar para una caída, con Chiruli, Chavilale, Caperonit. Guatemala, departamento Petén. Yo soy Dios de Calebalen todavía. Tojuan, Tojuan de Calebalen, Junshil de Calebalen, aunque she. Li Cristianet biche Juan sin todavía she el coge. Estados Unidos. Choch kayat, que de biomet. Finqueros, no que llaman recién de ya. China usli ha li yana shikli rock Juan kesa li ha shikli rock oh se que che ya está Sana que chiquirín. Verano. Puro verano. Dale. Es un gran pescado. Dale. ¿Qué? Guau. Yo el cobre. Acabamos de nadar. Bueno, aquí hemos terminado nuestro viaje. Ahora nos tenemos que ir. Ahora los muchachos de aquí nos vamos a subir y iremos a traer nuestras cositas. Eso tuvo que doler. Nos vamos a ir en la canoa hasta arriba donde empezamos con el video. Y hasta la próxima, amigos. La próxima.